जगह जगह। अरे इसकी बैंड की मजे मजे रे, इसकी बैंड। Action! College कर रहा है। जल्दी। पानी में वॉक करते करते मुझे बहुत मजा आया, इतना साफ पानी। O jaga tight khlainai khe mothori rwmani yagulo ang pressure unit set khlai rinai. Udah telangkap. Wah! Wah! Turi hai nang bari guri tongo. Muitung khe nwng ano mokol bwskang nukgano. Aphuru khe nwng ano gana hai ma tonggano. Kawi pekhe bo mukti hui pekhe nukha. Otola. Ei bwsako ridi. Bwsako ridi, khitare. Pura hai koloma khe ridi, ayang, ayang phaikhe di hinwi sauna. Bidi kap na haikhe di. Jotono ha lamsogo haini hai tini ni o vlog o. Tini o mota bai khubui mamani sailap kwrwi khe aswk khubui khe yang hai ani chibuk bai thwng tongo. O chibuk no. Chibuk le ira. Iko an tamo? Chibuk ya. Ji. Tere neng te teng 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 tere teng te teng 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 tere hura po hura po. Chiblang chiblang. Moge sindol chiblang 10,000. Teng tere teng te tere teng teng tere teng te tere teng. Hoi rappa hoi rappa. Boharing lase. Ari yo koi din pam rwna rwna hwnmani poksuka. Haikhe norok boda bike, scooty eba khe gari rogo pam rwnani pokjak. Ang to pokhano pokha. Tei chwng pam rwnani bagwi bazar rogo thang nango. Amoni bagwi belai jwngjal. Aboni bagwino tini norok bai kaisa product twi phaikha, abo wngkha Agaroni portable tire inflator. Omo tire inflator wngmani logi logi o rechargeable tei 3 in 1 multipurpose samungo bo phnangjago. Phaidi abo bobo hai khe samungo nang. Phaidi chwng nailaini bwskango. Boni logi omo alada khe hose mano, omo o jaga o thepai najaknai. Yang tei kaisa babai digi tongo bendable hose. O jaga o chwng omono thepaui khe chwng handle hai khe phano omono samungo thepai mano. Yang tola o tongo charge khaijaknai tei omo hwnkha hwnkhe power bank hai khe samung khlai mano USB thepaui. Omo wngkha bini controls tei o saka o hwnkhe display kotorma rijak tongo. O power button o sini tongkha hwnkhe on wngo. Yang kunani omo khe multi mode option, o jaga o car, bike, bicycle, ball tei swngkrani omono long press khai tongkhe manual option o thangwi khe o pressure ni unit no chwng swlai nai mano. O pressure unit no chwng preset khaina kha hwnkha khe chwng off khlai nai khe on khai phano abono abo manphinai chwng je save khai tonmani abono. Tamo khe o jaga o on the spot nwng plus minus sini nai khe kom bisi khlai namani abo hwnkha hwnkhe tabuk off khai rwkha hwnkhe no abo kwmai thangnai. Omo hwnkhe LED flash light button, chwng hor rogo tyre rogo pam rwna nangkha hwnkhe omo flash ni samung nango tei chwng torch hai khe bo chwng omono samungo thepai mano. Tei chwng omono carry khaina bagwi kaisa pouch bo mano. Boni logi o tei chaita attachment bo mano. O kainwi hinkhe floating tubes ni bagwi swimming pool ni tube tei similar toys rogo use khlai mano. Omo hinkhe bicycle ni attachment, boni logi o duita bulb bo haino extra mano. Tei paithago playing ball ni bagwi attachment. Hose to o attachment rongo thepanani belai klaisa, tighting esak omono gurwi tondi. Tei current kwrwi jora rogo omono power bank hai khe chwng samungo thepai mano chini mobile rok charge rwnani bagwi. Charging o thepa phuru khe chwngno omo hai khe symbol phunuknai. Phaidi tabuk pam rwlai sinai. O hose no o jaga tight khlainai khe mothori rwmani yagulo ang pressure unit set khlai rinai. Tei set khlaimani yagulo ang sini o machine no on khlai rwkha hwnkhe chwng je pressure unit set khaijago bo automatic thangwi off wngwi thangnai. Haikhe tomungno norok o product no chajagwi tongkha hwnkhe order khlaina muchungkha hwnkhe description o link rijak tongo, phat phat thangwi khe order khlaina sidi. Tamo mami songwi tonglai nigina. O yang khe alu rok sai tonglai borok. Hello, good morning. Eko yang o chini chef, chini Kanishka bai. Bono belai blap blap hambai. Direction rwnai ang. Yang direction ne ang tongo. Tamo tamo twi sala. Direction, अभी सो के आए हैं ये। Khupui ma se khenta gorom khlai ni ke. Ha? इसे देखा, इसे ऐसा। Ha. Tam tam swnam chong. Piyaj bhaja, piyaj alu bhaja, dal, toktui fry, and mui. Oh, and mui. Abo bo to mui ni bwle dara. Dara nwng ani camera kaisa test khainja. Nwng jesmo khabrom phaidi kisa lori glak. O camera. Nainda. Test nai do. Yo, yo. Tau dale sinai phari. Shooting ni bagwi obo khlai tongo, o jaga o reflector swnamwi tonglaio. O jaga ni stand bai thangkha. O table, o chair no tamo uansukha, omo pura phwnangjak ni, omo phiya phwnangjak, omo saka saka box rijak si. Inko hansa lor tongo hi. Nwng chini bini bini nwng phaio panjar laima nukha oro se mo. O, hai da, omo. Nwng phaiwi hima jaga. Nwng tabuk rwlain da, kukbui. Sapai. Do. Hari ang tadi hari naisa, ang tei hari scripted khai ang tei. Scripted khayo. Hardi, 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 dara hardi, hardi masa bo, tamo hardi mani. Khe norok mwnai ni vlog o kwbangma no hai normal shot no khna tang nang thasuk shot phunukgo mwnai wng hatang lai tik tang nang joto somoi buini tang simi thang guide mujikha buini nang thasuk shot no ari thana khe. Nwng tamo tam nai? Ani omelette se. How is it? How is it? Please comment karo. If anyone wants husband material, you can contact me, Kanishka Official Instagram. Oh, hey, cut kar dega wo. नहीं, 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 cut. Ini ada bomos ting ting tung. ये क्या बनाएगा? ये चटनी। चटनी, चटनी। Chini kok bai chutney, chini chutney. हम लोगों के लैंग्वेज में मोस्तेंग बोलते हैं इसको। अरे, एक। वाओ, बहुत अच्छा लगा। पिज्जा। क्या? Pizza. Wow, very nice. Nice. Thana swkang chwng tong mai chi tonglaio. Ye yango baknai nadi ko chini cameraman se, chini cameraman pura talented. Om hai cameraman man nang nang. Bono nana khe norok contact khaidi. Story trailer. Okay. Ni trailer nung khana official on the Instagram. Hingke chwng tong mai chanai, mai chanai. Oi, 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 ama. Alu bhaji, tabuk hingke toktwi bhaji phainai, aswkno tini phungni. Thalaina bagwi iko nahadi, pailai hole yang laijak. Thalaina bagwi nokhlai kha. Yang tong chini bodyguard. Ani bodyguard. Nai kini bodyguard ta. For actress. Oh, chini front bai, chini producer, chini actor, bebak no bo. Driver. Kon? Yo! Hingke phai songbai ka hain hai o jaga o miya phai songbai jaga miya ni vlog nugwi paikha norok. Hingke tabuk ani vlog hain start wngphika. Yang tongo chini borok rok aswk kok. Hello. Hi guys, hi guys, hello. कैसा लगा, कैसा लगा? वाट लगा है, ये एक्टर का भी वाट लगा है रे। O jaga nahari tangkha arom tong iko. Hai khe sa arom tongo, pathor bising bising. Iko mo tong phulai dara. Twi nango. Ang miya yango berai liya, weng sing berai nong vlog hai phunukha, miya vlog tunu khana tini khe or shoot cholnai o jaga. बहुत मजा आने वाला है, इसलिए जल्द से जल्द लाइक कर दो और सब्सक्राइब बटन दबा दो, नहीं दबाए तो। Khe police, police bo logi tina nangla, ang bagwi police twi phaikha. Omorok khe biyang jang guri o, tam jang naituk sai bong para hingjak tongkhana emne. Hai da bong para hingjak tongkhana mo. Aptara bala raba. Ora bala ra ha. दीदी, आपको कितना तकलीफ हुआ यहाँ पे पहुँचने का? तकलीफ नहीं है, मुझे तो बहुत मजा बहुत मजा है ना? हाँ। ओ, मेरा अच्छा। चप्पल था ना, तो इसीलिए मुझे चुभा भी नहीं। So I enjoy. Okay. मुझे पानी में वॉक करना था ना, पानी में वॉक करना था, तो पानी में वॉक करते करते मुझे बहुत मजा आया। इतना साफ पानी, ठंडा पानी, बहुत मजा आया। एंड इतना ठंडा भी नहीं था, क्योंकि आज हाँ, हाँ, इतना ठंडा नहीं था। गरम गरम है ना। हाँ, हाँ, हाँ। कल के जैसा हो तो बहुत ठंड होता। Kaham tongo le dara? Bro. जल्दी हो सका तो। बहुत कलेक्ट कर रहा है। जल्दी। ट्राई करो, नहीं तो दूसरा स्टोन देखना पड़ेगा। मैं गिर जाऊंगी, थोड़ा डिस्टर्ब है। थोड़ा इधर उधर होगा। Tamo se eto kisu janar apnar ki dorkar? Wa, tini jamai. Pink color. Tini jamai tamjani isara khai tongo. Oi, tamo nai? Oro tibet mami so. Selonga. Nwng borok makeup khai bo hai ma tongo sakri. Kaham ma tong kha. Borok bai samung khai kaham ma tong. Kaham ma tongo. Na salon ro. Selo selo. Mairok kangku ma se da. Oi dara ta mairok kang sare no norok. Makeup artist rok no ses khaine. Ang to pura kerem khai suka borok. Wah. Mwchang ya. Ge hai do. तुम लोग क्या कर रहे हो भाई? Wow. ये देख रहे हो आप लोग? Wah, jiba. Wah. Oh. Nwng sengtam khaincha bono di di. Wow. Mo hai kisa arom na hari borok. Pathor bising bising. Wow. Wow, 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 wow. Khusi kwchak khalai, khusi kwchak khe rijak khalai tu. Ha? Oh. ओए, इधर पे देख। Basi gana khe. Oh, ba. Eh, mani kothok ta kamu kangse mani kothok hai to kadara. Tu ta sa makeup kher kuno no. Mister Bean hai ko. Mister Bean. क्या रे spot boy? Mister Bean hai ko bo. Spot boy. Wa sele mane maru. Action. Yang ke sini coba. De re re re, de re re re, na na na. Wa, da saijakni first mo Hindi rwchapmani bo. Da chini dara Lord bo. Bimung tak Lord so Lord. Action! Camera ready, actress ready. I am also ready. So let's go. Wow, camera tamo phurkale. Simi tong su haino. Ha? Ani camera o. Bo simi tong yang bihing kosom kosom pura. Kala kala kor. Ready? O boroni reflector wng tongkha bla. Pura chwngwi tongo thase. Tiru kamo, biyang sini. Khwswi negere, khwswi, khwswi, khwswi negere, khwswi, khwswi. Yang tola. Like ready phu jamani bagwi. Romo naithokjak tokha. Wah. Look. Woi, idhar dekho, idhar dekho, bhai, idhar dekho. Wow. Wow, thora, wa, nari ko. Wa, borok tam tam mankha nai di ko, kotor kotor mankha. Action. अच्छा हुआ मैं अंधा हूँ, क्या क्या देखना पड़ रहा है इधर। सामने देखो भाई। हाँ? क्या? सामने देखो। हाँ? Tabuk chwng drone uri rwna nai tongo. Omo ani vlog no hamnai cha. Ei, yang, yang sak dik dara, yang sak sidik, yang sak sidik ko. Jage jage. अरे इसकी बैंड की मजे मजे रे इसकी बैंड की। Mudi hai khe ma thang tong hari mo twi thanda mani saring ka tabuk ekdom twi thanda. Chini mwnai bo ekdom kosto wngjak suko. Mai da khukya mwnai. Bo kisa mai khujak ma ba. Belai no hambai chini o vlog nai tongnai rokno tei tabuk phano subscribe khaijak hwnkhe subscribe khai ridi. Channel o kwtal hwnkha hwnkhe belai hambai rwo. Assalamu alaikum. Subscribe Ifran ul Jamal. Bo bini mang promotion khai tongo. Ang bagwi bon thangwi subscribe ta khaidi. Aswk sana muchungo ang. Bye bye. Next vlog malainai. What does it mean? मुझे भी समझाओ। क्या? लास्ट को क्या बोला? वो हंस दिया था। नहीं, ऐसे हंसा। जो भी हो, हाँ। भाई के चैनल को सब्सक्राइब करना। हाँ। और भाई के सामने मैं कुछ भी नहीं हूँ, नया नया उसके साथ ऐड हुआ हूँ। तो do subscribe to this channel. Yes, bro. Okay, you'll get it in YouTube. So yeah, this is your छोटा भाई इफरान उल जमाल। खुदा हाफिज।